Yoo. Zino. Abeg, the staircase. Who go fix the staircase give me? Staircase no nɛ. Staircase no, sɛ na meti sɛ no kɛ ma. Onu shishi. Eside. Sɛ na mekɛ ma, sɛ mele ni ma. Ofainɛ oya tsɔɔ mi naa. Mba jɛ yɛ jɛ. Mifɔ kɛba koni nibii yɛ ma. Come on, Maxwell. Maxwell! Maxwell! Max! Charlie! Amɛnɛ. Mɛni shwɛ amɛ, amɛnɛ. Aiwa, ya ji be na amɛtee lɛ ni ekɛ nyiɛ ma, amɛfite video lɛ. Amɛfite lɛ. Kwɛmɔ amɛ, mɛi ni nyiɛ afã fɛɛ. Mɛi ni amɛbɛ procession lɛ mli, amɛje yi. Yo, yo. You be the main photographer, so I beg, everything, every shot, every shot. Let's go. Dem say dem go pass. Other people dey come. We change this, change Anyɛmi, wɔbuji aju maba. Ɛjɛ lɛ mi fi speed. Yɛkuya nyamale o. Yɛ gbɛ. Asaku. Saa yɛŋkɔ amanfo atsɛmfo sɛɛ yɛ ya ee. Atsɛmfo ee. Saa wɔmiiba atsɛmfo. Saa yɛŋkɔ amanfo atsɛmfo sɛɛ yɛ ya ee. Wɔsɛɛ afi nɛɛ, wɔtee nyɛ afi nɛɛ. Wɔbɔnu FM biɛ, kɛ wɔsɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ko wei. Wɔwiemɔ fɛɛ wiemɔ wɔyɔɔ. Wɔkpɛkɛ naa shi nɛɛ kɛ oyɛ Kpone TV lɛ nɔ. Kpone Hɔmɔwɔ 2023 celebration lɛ nɔ. Ji Ɔbuade event, amɛna amɛ put together art and Culture Festival nɛɛ, egbɛi ni amɛkɛkpɔ nɔ ji Kpojee Art and Culture Festival. Wɔ gbɛkɛ nɛɛ kɛ oyɛ Kpone TV lɛ nɔ, share mɔ page lɛ, ni o like, ni o subscribe. Kpone Kpojee 2023. No ji nɔ ni yɔɔ oshikpɔŋ sɛɛ nɔ nɛɛ. It's a culture and art festival organized by Obuade Events biɛ. nyɛsɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbaajɛ Kpojee Maŋtsɛ sɛɛ. Wɔya bɔ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ fɛɛ, wɔsɛɛ wala afee wɔnɔ ee. Akɛ ni kpatu kpele ni na wɔteŋ mɔ. Kɛ wɔye gbɛ wɔje mɔ ee. Kɛ wɔye wɔnɔ wɔkɔja nɔ ajo. Nɔ ni wɔbiɔ nɔ fɛɛ ji akɛ nyɛkaha wɔna nii. Wɔye onya kotoo. Shi moŋ wɔna wɔdaa ŋmaa. Nyɛ wɔdu kotoo kɛ lɛ ni tsa ba. Kpojee procession lɛ fɛɛ ji nɔ ni onaa yɛ o screen lɛ nɔ. Majiatsɛmɛi oo, shwɛmɛi oo, mɛi ni onaa ji asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi oo. Amɛnyiɛ alatabii ahe. Ɛhɛɛ, wɔjɔɔ shi biɛ, bianɛ alatabii lɛ ji nɔ ni onaa. Event lɛ ni onaa ji Kpone Kpojee 2023. As part of Kpone Hɔmɔwɔ, Ɔbɔade events bii lɛ, amɛ put together events lɛ ni onaa nɛɛ. We are bringing you. ni ji Shakpe. Go, go. Wɔtsɔ, be ni wɔtsɔ hiɛ ni wɔkɛɛ nyɛ. Kpone Hɔmɔwɔ 2023 yeli lɛ, no mli nɔ wɔnyiɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ, Mɔbuade Events, ni ji wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ akutso lɛ nɔ ni wɔle lɛ akɛ atsɛɔ lɛ Jamestown. Amɛna amɛ put together art and cultural festival nɛɛ, ni atsɛɔ lɛ Kpojee. Wɔkɛ ona yɛ screen lɛ nɔ, be nɔ ni ona, it's all about art and culture. It's about art and culture. Mɛni kɛ events nɛɛ ba together ji Obuade Events. Gbɛi ni ka nɔ ji Kpone Kpojee. Kpone Kpojee. Ehewɔ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, Kpone Kpojee lɛ, no ji nɔ ni wɔnaa nɛɛ. Wɔkɛ okwɛ wɔ yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Ofainɛ ni o like wɔ page lɛ, ni o share. Koni wɔnyɛmimɛi krokomɛi ni yɔɔ hei komɛi ni amɛ amɛnako, amɛ amɛbaanyɛ amɛna ni amɛkwɛ. Kpone Kpojee 2023 festival, no ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ, Kpone TV lɛ nɔ. Jeee Facebook lɛ wɔyɔɔ, wɔyɛ YouTube lɛ hu, obaanyɛ obaya YouTube, ni o search, kɔte search bar nɔ, type Kpone TV lɛ, ni obaana. O like wɔ page lɛ, koni o subscribe, kɛ ogbe naa kɛ onyɛ notification bell lɛ nɔ. Kɛ efee nakai, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaashɛ, bo ji klɛŋklɛŋ mɔ ni obaanyɛ obashɛ nɔ. Okɔte YouTube, o search Kpone TV lɛ, no wɔyɔɔ jɛmɛ. Kɛkɛ o like wɔ page lɛ, bo subscribe, kɛkɛ onyɛ notification bell lɛ nɔ. Ɛhɛɛ, bianɛ asafo company lɛ ni ba. Asafo company lɛ ko nɛ. Yawu sɛda o. Asafo company lɛ ko wɔna akɛ amɛla ha wɔ. Yawu sɛda o. Wɔyɛ kɛ wɔhiɛ hu, ni nyɛ wɔhiɛ, ni amɛyimɔ shi. It's an arts and cultural festival though. Nɔ ni wɔna fɛɛ, wɔna akɛ amɛ art. So wɔna akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Aha. Kpone Kpojee 2023, nɔ ni wɔna. Solo. Ole ni, ogbɛ gbele. Ani makɛɛ wɔ akɛ nibii ni wɔtsɔɔ wɔnyɛmimɛi, wɔbii, wɔnuumo. Akyɛmfo sɛɛ yɛ aye. Akyɛmfo ee, sɛɛ ama akyɛmfo ee, sɛɛ akɔ amanfo akyɛmfo sɛɛ yɛ aye. Wɔhu bedu ee, wɔnyɛ bedu ee. Yɛ wo yɛ fɛ, wɔyɛ bedu. Wɔhu bedu ee, wɔnyɛ bedu. Yɛ wo yɛ, wɔyɛ bedu. Sasa kuma tura abo akɔkɔ dede pa wi. Yoo, yoo, akusa. Yoo, yoo, akusa. Yoo, yoo, akusa. Wɔyɛ dede utswa ba ni wa. Wɔyɛ dede utswa ba wa utswa se. Wɔgbɛkɛ naa shi nɛɛ wɔnyɛmimɛi Kpomɛi ni yɔɔ kpakpa kɛ shɔŋŋ kɛ agbɛnɛ wɔnyɛmimɛi Gamɛi ni yɔɔ Gaja maŋ kunkun lɛ nɔ. Gbɛkɛ nɛɛ nɔ naa yɛ screen lɛ nɔ Kpone TV lɛ ji Kpone Kpojee 2023 Arts and Cultural Festival. Wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛgbɛi ji Obuade Events. Amɛji mɛi ni amɛkɛ events nɛɛ eba together. Ni amɛfeɔ yɛ be mli ni Kpone yeɔ Hɔmɔwɔ mli. Wɔ ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ nɔ ni naa yɛ screen lɛ nɔ ji Kpone Kpojee Arts and Cultural Festival. This is pure arts and culture. Yes, this is pure arts and culture. Wɔnyɛmimɛi, amɛgbɛi ji Obuade Events, amɛji mɛi ni amɛ put events nɛɛ together. Wɔbaana akɛ shi wɔna nibii srɔtoi ni yaa nɔ. Kɛji wɔye Hɔmɔwɔ, wɔna mɔ ko ni tere sɛi, wɔna wɔyei kɛ wɔhii ni eyimɔ shi, wɔna asafoiatsɛmɛi ni nyiɛ kpelebii. Agbɛnɛ wɔna asafobii komɛi ni amɛmiibɔ oshe. Ahaa, wɔna alatabii lɛ, jɔshibii lɛ hu. Bo hu kɛ oba, akutsei enyɔ pɔtɛɛ ni yɔɔ ni ji jɔshi kɛ alata. Akutsei enyɔ nɛɛ ba together ni akɛfeɔ maŋ kusum kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔkɛ he ni yɔɔ ji kɛfee oshi miitswa akɛ mabɛŋkɛ amɛ, kɛ otee obaana alatabii lɛ, obaana jɔshibii lɛ hu. Bɔ no ji nɔ ni naa yɛ screen lɛ nɔ nɛɛ, Kpone Kpojee Arts and Cultural Festival 2023. Ni Obuade Events bii lɛ kɛba together. Afi nɛɛ ni akɛfata Hɔmɔwɔ yeli lɛ he, akɛtsɛɔ esɛɛ kɛwoɔ esɔlɛ. Wɔkɔ yɛ Facebook lɛ, like mɔ page lɛ, ni oshare video lɛ, share mɔ video lɛ ni mɔ ko hu ana eko ni ekwɛ. Share mɔ video lɛ ni mɔ ko hu ana eko ni ekwɛ. Agbɛnɛ kɛ otee YouTube lɛ, kɛ otee search bar, kɛ o type Kpone TV lɛ, wɔyɛ jɛmɛ. Koni no hu, o like page lɛ, ni o subscribe. Kɛ o subscribe lɛ, kɛ o hit notification bell lɛ, kɛ eba lɛ nakai, anytime ni wɔbaa live, aloo nɔ fɛɛ nɔ ko ni wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ yɛ Kpone Hɔmɔwɔ nɛɛ mli lɛ, obaafee klɛŋklɛŋ mɔ ni obaashɛ nɔ. YouTube Kpone TV, Facebook Kpone TV. Wɔ Kpone TV tɔ be nyɛle lɛ, evolving with you. Wɔtswaa wɔfai shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone, Kpone titri kɛ agbɛnɛ Ga Maji krokomɛi hu lɛ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ koni nyɛna nyɛle nɔ ni yaa nɔ. Shi titri yɛ Kpone, maŋ ni gbɛi ji Kpone TV lɛ. Ni wɔsabla ni ka nɔ ji akɛ evolving with you. Yes, wɔ Kpone TV, we are evolving with you. Whatever happens within the town lɛ, efee ni oyɔɔ, kɛ otee Kpone TV lɛ nɔ yɛ either Facebook aloo YouTube, kɛ o search, obaana nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ. Kɛjɛ be mli ni ala gbɛ mli, kɛjɛ be mli ni ajo kpele, ni agbele gbɛ mli, ni akiti, ni ashwa, ni aha ŋɔɔ wala, ni abua je ko ni sɛi tee fã. Fɛɛ kɛ otee Kpone TV lɛ nɔ ni o search, obaana fɛɛ. Wɔtɔ be ni mitsɔ ni mikɛɛ nyɛ, wɔnyɛmimɛi bii ni jɛ Alata, amɛnɛ, amɛji mɛi ni wɔnaa akɛ amɛkɛ otsu yɛ. Kɛ obakwɛ Alata bii amɛsu ji otsu. Wɔkɔ kɔ obaana akɛ amɛkɛ otsu. Kɛ etee mli lɛ obaana Jɔshi bii lɛ, amɛsu ji eyɛŋ. Wɔkɔ tɛ obaana akɛ amɛfee eyɛŋ. Wɔtɔ be ni mitsɔ ni mikɛɛ nyɛ akɛ Kpone wɔyɛ akutsei pɔtɛɛ enyɔ ni ji Alata kɛ Jɔshi lɛ. Be no naa yɔɔ screen lɛ nɔ nɛɛ. Alata bii lɛ ji mɛi ni wɔnaa ni amɛfee otsu lɛ. Amɛyɛ wɔsɛɛ. Ahaa. Bianɛ kɛ mitee he obaana Jɔshi bii lɛ, amɛyɛ, amɛfee nii yɛ. Enɛ wɔnyɛmimɛi kɛ bii bibii komɛi ni atsɔse amɛ ni atsɔɔ amɛ kusum. Bɔ mli ni afeɔ ni abɔɔ oshe. Ahaa, amɛ amɛnɛ. Akɛ amɛ etsɔɔ nikasemɔ kɛ nitsɔɔmɔ mli ni atsɔɔ amɛ oshebɔɔ lalai komɛi. Wɔkɔ mli obaana mɛi nɛɛ, mɛi gbekɛbii sɔŋŋ ni atsɔɔ amɛ oshebɔɔ lalai. amɛnɔ naa yɛ screen lɛ nɔ nɛɛ. Oshe bɔ lala ekomɛi ni amɛlaa. Amɛbɔ oshe. Bɛ amɛnɔ naa nɛɛ. Jɔshi bi ɔtɔn be ni kɛ amɛnɔ naa. Kɔ bala akɛ amɛsu lɛ efee yɛŋ. Ejaakɛ Jɔshi bi lɛ, amɛsu ji eyɛŋ. Wɔ bɛ amɛji mɛi ni onaa yɛ screen lɛ nɔ nɛɛ bianɛ. So for our brothers and sisters who are not Gas or indigenes of Kpone, but do so much love our culture and are watching us. This is Kpone Kpojee Arts and Culture Festival 2023, as part of the Kpone Hɔmɔwɔ celebrations. Obuade Events, they are the main key organizers behind this Arts and Culture Festival. They've put in this wonderful, creative, and beautiful cultural display just to depict some of the things that were done in the olden days. But when you take a critical look at most of the things too, it used to portray what is being done during the main Hɔmɔwɔ traditional celebration. Yes, so you can see someone carrying the sacred royal stool that was used yesterday, as we normally say at Sɛŋ Fire. It's the one you can see on my screens at the moment. And then you can see the Asafo Company, who are also chanting warrior songs. You can see the chief of the town and that of the Alata clan and then the Joshi clan. So that's what we are seeing at the moment. So this is just a brief summary and then explanation of what you can see here. Yes, so this is a quick Asafoatsɛ kɔ, asafoatsɛ kɔ. So we are moving forward so I can give a little explanation of what you see on the screens. So this is Kpone Kpojee Arts and Culture Festival 2023 as part of the Kpone Hɔmɔwɔ celebrations. Powered to you by Kpone TV. Kpone TV, we say we are evolving with you. So everything that happens within the Kpone Township, we'll let our brothers and our sisters and those who so much love our culture to get to know. You can find us on Facebook as well as YouTube. The name is Kpone TV. When you search, it comes. You like the page, you subscribe to our page, and then you share it to others to see the beautiful cultural heritage we have here in Kpone. Yes, so this is an art and culture festival. This is pure arts. This is pure arts. Wɔ asa.